A sim i cih leh a sim ci ni, Bible reading le study pen a kilamdangna bang hi ding. Cih khat pen tu kong honna dan in a maw, ngaihsutna i sun khop ngeingai dan ding in a tua khat gen sin ua maw, no theih ciang dan a Bible reading le Bible study, Lai Siangtho sim i cih leh a sin kikal pen koi pen a bang pen taka kilamdanna hi ding cih khat tua no ngaihsutna tek kia chat ai zong in a hong ngeingai phot cin di maw. Sermon hi lo photphot ai ta kei bekbek hong pau ding ci bel hi tuan lo maw. Ina ngaihsutna gen khawm ngeingai ding. Sim a cih ciang sia, sim ziau in a om zia zong thei tuan lo in sim ziau hi ding. Sin i cih ciang bel a khiatna thei ding a sin ai dia. Kician ei tua maw. Tua lo dang e, ngaihsutna dang om hia? Nung a kei sin ani le ballpen tawi le ballpen tawi lo suak e ma. I sim le bel i sim sak zia na. I sin taktak ciang bel study ciang bel ballpen tawi hai taka note khong la maw. Ci da. Abe. O, palte ci dan tawh kibang. A sim ciang a sim ziau maw. Khiatna zong thei mel lo, ngaihsun mel lo. Sin na cih ciang a i nuntakpih ding. Tua i sinna cih dan. Khat in hong gen lai sun ua. Ken hong gen leng, dena a kigen masa zong hi na maw, palte i gen zong tua hi na, ken ka behlap nop khat hi na, Pasian in mihing, ei mihingte i nuntakna bang koi dana kalsuan, i kalsuan zia ding maw, i kalsuan zia ding bang dana hong gen hiam, tua ciangin ah, ka nuntakna sungah bangin hong kalsuan zia ding bangin hong gen hiam cih tawh maw, tua ciangin ah, khat veivei ciangah i thuhilh zia zong maw, Pasian i hong thuhilh zia zong maw, tua zong i lakna maw, tua zong hi sa ing sia ken. A kitel Kician ei maw. Kitel mai. Kician ei nong gente uh ina. Tua i genna tungtawn ina kician mahmah pen Lai Siangtho sim i cih leh sin i cih, Lai Siangtho sin i cih, sin khawm ahih kei leh lungngai khawm i cih pen kibang lo, a kammal zong kibang lo, a deihna zong kibang lo, pah cih khat kitel pah mate. Na tuni tak ei teng tengah pai khawmte pen a sim ziau ding, ahih kei leh simsuk mialmual, simsuk piatpuat in a deihna zong lakan tak lo cih khat om thei in, ahi zong na tuni tak pen en tua i Lai Siangtho simna mun pen a deihna bang hi ding, thunung thuma bang hi ding a, a kammalte ina ei nuntakna ah bang kong gen nuam, Pasian ina tua tungtawn a ei bang, ei nuntakna bang gen nuam cih maw. Tua tungtawn ina en i nuntakna bangte nuntakpih thei pah ding cih tua pen i kigen nop masak hi ina, khat hong dong lai ning ina. I Pasian zia ci ni, Pasian hihna maw, a characteristic i ci hiam, a attribute i ci hiam. Tuate, Pasian zia maw, Pasian zia no zong na theihna ciang uh om khin ding ci mai ni. No zong na theihna ciang uh om khin ding. Tua pen na theih pen uh khat hong gen un la maw. Tua ciang ina, Pasian pen kimu thei lo ci dan khawng ahi zong ina. Tua leh tua nong gen uh a thupi na sakna hang uh khat hong gen, nong gen thei nai uh na. Tua khat hong ngaihsun un la maw. Tua ciang study a i ci ciang ci men ci ni, Lai Siangtho sin khawm ci ciang a pen tawm khat thu ngaihsun pian ci khat zong hong kihel mate, a study sungah. Ina simsuk puat ci hi lo ina. Tua pen hih pen a deihna bang hi ding, tua pen bang sa nai tua ci khat ahi ciang ina. Bible study ding ina i kiginkholhna kawm na hi tua ding ina. I khuakte zong exercise a bawl kawm kawm hi ni ina. Pasian zia na theihna sung uh ah tampi om ding, kimu thei lo, amah pen kha i ci tawh mai zong ina. Tua tengah no in, no Pasian hihna tawh kisai na theih khat uh hong gen un la maw, tua ciang tua thupi na sakna hang khat hong gen lai vo maw, hehpihna tawh. A pan masa sa a pa ci ni. Pasian zia, Pasian zia, Pasian zia ei theih dan, Pasian. No theih dan, no theih dan. A man lo om lo maw, no theih dan. Pasian pen tua dan hi, kimu thei lo hi, ahih kei leh gentehna Gen sa kha leng cia ka gen nop lo in, ahi zong a gentehna pak itna Pasian hi, ahi zong in a maw, hehpihna Pasian hi, ci dan deuh khawng ahi zong. Ken bel ka muh dan in bel tampi na gen mah bang a tampi tak om in ahi hang, ka tel khat pen Pasian pen kiniamkhiat sa in. Bang hang hiam cih leh, kei pen bangmah hi het lo napi in a Pasian pen tam veipi ka co hun om e maw, Pasian pen. Ka co bawl hun om in ahi hang, kei kisik kik pahpah e, tua pen aman lungduai taka ngak hi cia cina. Tua khit cianga ka theihsiam vet lo, tu laitaka ka thuna pen den ciang ka theihsiam dinga hong kiniamkhiat ina, a hai penpen ken zong ka theihsiam dinga, na khempeuh a nei Pasian pen kei theihsiam dinga zong hong kiniamkhiat pen ka pok kei kei ciang thupi sa ing. A dang khempeuh zong tamin cin ahi hang tua pen kiniamkhiat sa ing. Kician ei. Teka, ceta zong hong nusia ngei lo Pasian tankhia maw. Ina a dang e, hong gen lai bo, kiniamkhiat Pasian, hong nusia ngei lo Pasian, hong tankhia. Tua ciang a dang. Huh ding a kisam lo Pasian maw. Huh ding a kisam lo, ei khawng kisam lo, hong kisam masa lo, ci ni. Kisam masa lo. Ei lo a zong Pasian pen, Pasian mah na na hi veve, ci ka ne. Kipat hun a nei, kipat hun a nei lo, tawp hun a nei lo Pasian. Mihing in kipat hun nei a tawntung a nei. Tawp hun nei, tawntung hi lo, tawp hun nei. Alpha and Omega i cih pen maw. Pasian i cih in nate tawh, na le van, sum le pai, leitung mite tawh teh theih lo. Gentehna tawh zong gen theih hi lo Pasian. Ai de. Kician ei, hoih lua ei. A dang ei le, hong gen na lo, a pau nai lo te zong. Pau sit lua hoih. Siangtho maw, holiness. Pasian pen a siangtho maw. A zekai ngei lo. Zekai ci om ngei lo maw. A veivei cianga in, i deihna eima lungsim khawng pen liansak bangci a usapi lo maw, i leitung i kim le i pang hekna i zong ina, ei innkuan sungah i matut nopna i zong i ngelna khat peuhpeuh pen en pen ei hi, ei khat ut i ciah pen usapi lo ina Pasian khawng pen bangci a Pasian in ong phawk lo hiam khawng kici thei. Ahi zong ina Pasian in ahih leh pen bangci a zing cianga na an nek ding buai ken a ci mah banga mate i kisap hun hun ina ei sang pen bangci a pai nang pen gentehna sum kisam ding ina tua sum i kisap nangawn pen i lam etna sang i lam et lohna pan ong paisak zong maw, tua pen Pasian pen a hun lap den ina zekai ngei lo maw. Tua ken kei bo a let tuih dong dam ei. Pasian in na zekai ngei lo hun lap den. Zekai i sak zel na hang pen ei a kinawh lua na kihi zaw ci khat mate. A dang e om lai hiam gen lai ding vo. Zak nop hi. ZIS te a khami vive nai mawk ve bale. Lungdam ei sia. A dang e. Hong gen lai vo. Hong nusia ngei lo Pasian. Hong nusia ngei lo Pasian maw. Khat veivei ciang, bang i zak thute ci ciang i nasepna hi zong maw, innkuan thu khawng ciang Pasian khawng kimangngilh ziau thei e, taisan ta le, hong taisan ngei lo maw. Bang bangin, a bel puan sia zong i nuntakna a sia zaw phial zongin hong nusia ngei lo maw. Hong nusia ngei lo Pasian. Amah i delh kikna le aman lungduai taka hong sang kik hi lel maw. Kei muhna tua dan hi, lungdam. Lungdam ei, kician ei. Ka sawm pen hi ven tua hong nusia ngei lo Pasian. Voice ka kham mai. Okay. Gen lai vo. Pasian pen eite hong sik Pasian, Jehovah Jireh Pasian. Jehovah Jireh maw. Thuman a deih ngiat, a citak ngiat Pasian. Thuman Pasian mate. Thuman Pasian i khel ngei lo ci ve le maw. Kei zong tawm cik khat maw. Pasian pen lungduai sa ing mate. Khat veivei ciang ei mihingte pen nop i sak hong ciang pen Pasian mangngilh ina, i lawhcin pen hong ciang Pasian mangngilh thei. Tua dan hong ciang Pasian bangci dia hong tusa tuan lo mate, hong tusa tuan lo, hong it veve. I nopsak hunin zong nusia lo maw, nusia lo, hong taisan lo. Tua bel Pasian hoih sang ei, Pasian hoihna kilang sang ei. Lungdam ei. A gen nuam tenten lai khat a ding honsak hon lai ni. Tua ciang Lai Siangtho a lut ni mate. Khat in hong gen Lai Siangtho a. Itna Pasian ahihna pen i gen ta hia? Gen kha kei mate. Itna Pasian, agape itna Pasian. Ci khat zong om mate. Na a dang khat hong gen lai vo. Ciang Lai Siangtho te len din. Emmanuel Pasian. Eite tawh om sawm Pasian mate. Lungdam ei leh. Ina, i Pasian pen i na theihna ciang khat om tek ding ina hong lamen ing maw. Ina ei, mi gen i zakna tungtawna i theih zong om ding, tua ciang eimah vai ina i nuntakna i sinkhak, ute gentehna dena kong gen, Pasian pen a kiniamkhiat ahihna khawng le zekai ngei lo ahihna khawng bang zong, tua pen mi gen i zakzaksa zong hi ding, ahi zongin a eimah mai ina i tuah ngiat tung pana pai thu zong hi kha ding maw, in tuate pen manpha, Pasian theihna ah zong tua pen manpha ahi ina, tuni tak Lai Siangtho sinkhopna tungtawnin i deih khat, i lunggulh khat ahih leh Pasian pen, amah pen lian lua, thupi lua in i theih khit zawh ding hi lo, ahi zongin ah theih khit zawh ding hi lo cih mana theih sawm lo a, tua pen thadah nading a zat ding cihna hi lo maw. Thupi lo a mai cianga tua pen ei i zon na zah na tantan pen kimu ding, ei i kan na zahzah pen kimu ding ina, tua pen i thalak nading lam hi zaw leh cihna tua pen kihanthawn nuam hiang maw. Ina Isaiah sungah tua i sinkhop nading a zong, Isaiah na pen amah pen zong kamsang ahi ve. Ahi hanga Pasian a theihna ciang zong nei, ahi zongin ah hih a lian gukna sungah pen amah zong Pasian pen a thaka mu in, tua a thaka Pasian muhna tungtawna a nuntakna kikhelna om maw. Tua khat pen i lunggulhna hi. Tuni takin ah zong Pasian kammal kei kong gen ahih mana a manpha ding le a thupi ding hi lo zaw in, Pasian kammal pen Pasian a vanglian Pasian i kammal ahihna, tuate pen in a vanglian le na sem thei ahih manin ah tua a thupitna hi in, pisa Pasian in a mu a mopsa thupha piaksa kam pen i sunkhopna tungtawn zong Pasian i muh thakna le ei lamah i nuntakna ciatah kilamdanna thak khat ding i lunggulhna hi maw. Ina screen share hong bawl ding ina a Lai Siangtho mun i simna mun a kibat nading ci ni, i et khat pen kibang le i cihna hi ina, Isaiah a lian 6 a neu 1na panin a 8na maw, a kimu hia guai screen ah? Kimu mah te. Ina paisuk pah ni maw, a na sim khin bangzah i om a le guai? Lai Siangtho pen kua tengin a na sim khin, tun sim ding lian a ci e. Ina Pasian i muh thak ding, tua Pasian i muh thakna tungtawna eimah kilamdan nading hong om ding i deihna hi maw. Ina hih Lai Siangtho mun pen kei bang Thuciam Lui a bang zong ka deih diakna mun khat ina, hiah makaite ina hong hopih ciang ina koi Lai Siangtho mun teel ding cih ciang, a dang pen lungsim a om pak lo ina zong, hih pen mah zong sut nop man zong hi maw, ina tua manin a hih hong teel hi ning ina. A Lai Siangtho mun sim pan ina, okay. I tengah hong sim mai ning aw, kei man tang khatna hong sim phot ning ina. Tang khatna ah, kumpi Uzziah a sih kumin a sang mahmah, a lian mahmah kumpi tokhom tungah a tu, tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puanpi pen biakinn sung teng a dim hi, ci ina, sorry, ka screen ina bang khat teng liah khai cianga hi bial bawl khai. Ina, hih tengah kong underline na, sorry, a eng ina kong koih a, kumpi Uzziah a sih kum, ci ina. Kumpi Uzziah pen a min a za kha zong om ni ina, a za kha nai lo bang zong phial ding in, kumpi Uzziah i cih pen tua Judah kumpite maw, Judah kumpi a sawmna hi ina. Amah pen Israel te ina ci ni, Judah te ina pen kumpi tuamtuam na nei uh maw, kumpi hoih het lo zong na nei uh, kumpi Pasian teel tuam minam hi sia, Pasian a phawk ngiat lo zong na nei uh. In ahi zong Pasian a phawk mahmah zong na nei uh ina, tuate lakah kumpi Uzziah pen Pasian a phawk kumpi khat hi maw, kumpi hoih khat hi. A gam mite a dingah zong kumpi hoih khat. Tua ciang a gam mite a it mahmah kumpi khat hi in, tua mana zong Pasian phawk a gam mite it ahih ciangah ama i makaihna nuai-ah pen, Judah mite na pen nuamsa uh zong khangto uh, midangte lakah zong gual enga om lo uh maw. In tua pen ama i uk sung pen aman kum 50 val uk ina, kum 52 lian hi le kilawm a kum dan ina maw. Ina kumpi hoih mahmah khat hi in ama i ukna nuai sungah, gam mite in zong nuamsa. Tua banga nuamsa om laitak unah a ukna kum 52 ciangah pen amah zong kisa thei kha ci mai ni maw, kiphatsakna khat lungsim hong nei in tua pen Pasian inah dan pia inah tua tungtawnah hong si hi ve. Hong si hiau inah tua pen tua kum mai ve hi, Isaiah inah tua Isaiah gukna a sim na sik pen maw, tua kum, tua kumpi Uzziah a sih kum cih tua sim hi na hi Isaiah gukna om nam pen maw. Tua tengah tua cianga i misiamte na gen uh cianga Uzziah, kumpi Uzziah le Isaiah, kamsang Isaiah pen cousin dana gen uh ema maw, i kinaina khat nei uh. Ina tua i cianga kumpi khat tawh kinai cih pen kumpipa tungtawnah zong a noptuamna tampi tak om ding e maw, leitung vai-ah i le, ci le sa vai-ah tampi tak a noptuamna om dingin tua cianga a kingaihsun thei pah khat zong pen, tua tawh kizom a kingaihsun thei pah zong Isaiah bang, kamsang Isaiah pen i kumpi Uzziah tungah zong bangtan hiam a kingakna ciang nei ngelngel ding e ve maw. Ina tua hi ina tua pen a khamuanpih mahmah, a kingakna mahmah pen hong si. Ina tua tungtawnah thu mang, tua khit ciangah tua thu a mangmuhna hong piang maw. Ina i a gam mite dingin a Judah mite dingin a kingaihsun pak lehang kumpipa i muan mahmah, i khamuanpih mahmah khat pen hong sim maw ci khat pen ngaihsutpih pak leng pen a lungkiat huai ding dan mene. Ina leitung lamah a lungsim uh a bei ding dan, mai lamah bang ci ding, hong uk kumpi thak om le zong tua hong uk kumpi dan om lai, om lai mawk ding a hiam cinah lunghiangna, lung patauhna tampi tak nei ding hi. Ina tua kum lian tua bang dinmun a om laitak ina Isaiah zong tua bang dinmun a om, mailam ding bang ci ding ci thei lo, mailam a bang thu hong piang ding, kua kumpi na hong uk ding ci thei lo. Tua ciangah hih hun lai-ah a lau mahmah uh pen Assyria kumpite hong khan kipat laitak maw. Tua ciangah Assyria kumpi na amau pen salamatna a helhel laitak uh hi sawnsawn ahih ciangah tua bang hunah kumpipa hong si sawnsawn cih pen kamsiatna pen nam nih nam thum bangah kithuak to kei maw. In tua bang hun lianah pen Isaiah na pen bang hong mu, ina bang hong mu hiam cih leh kumpi Uzziah a sih kum tua pen a lungkiat huai mahmah dinmun ahi laitak ina sang mahmah a tokhom, a sang mahmah a lian kumpi tokhom tungah a tu Topa ka mu hi, hong ci maw. Ina leitung vai-ah pen lungkiat huai mahmah ahi zong ina sang lamah hong et toh ciang ina Topa pen a kumpi tokhom mah na na tu lai cih hong mu ahi ve. Ina tua khat pen zong i nuntakna kisam hi mate. Ina a leitung lamah pen lungkiat huai dandan kei pial, lungneu na ding tam dandan kei pial, amah le tunglam i et ciang ina, tunglam pen a vai, leitung vai pen na na kikhel kei mah ta le tunglam ah pen na na kikhel ngei lo. Cini kumpi tokhom mah Pasian pen mah na na tu lai. Kumpi Uzziah pen, a muan mah kumpi Uzziah pen kumpi tokhom a tu thei nawn lo, hong nusia khin i phial ta le tua sangah thupi zaw kumpi vanah tua kumpi Topa, kumpi taktak zo Topa pen a kumpi tokhom tungah tu lai cih khat hong mu maw. Tua khat pen ina a nuntakna hong kilamdang toto ding e. Ina tua pen en sung lai ni ina ama kumpi puanpi biakinn sung teng a dim hi ci ina tua ciang, tua kumpi pen a kumpi taktak zo pen, den a i gensa dan a Israel mite pen amau a kumpi uh pen Uzziah na na sak a maw. Ina ama tungah zong lametna teng na na ngah kha in tua munah pen tua pen hong sih ciangah pen amau zong lamet pia a, mah hi zong ina Isaiah na tunglam hong et ciang ina a kumpi taktak zo hong mu, tua hong mu kumpi pen koi dan hiam cih pen hi a nuai-ah kigelh suk ina a kumpi puan pen biakinn sung teng dim ci maw. Ina hih pen a thupina a kigenna hi ina tun mopawi khawng bang a kibawl ciangin mo puan pen a sau theithei hi le pen a thupi deuhdeuh dan a kingaihsun ahi na. Tu hun ciang bang he. Tua dan deuh khat a maw. Puanpi pen sau mahmah cih hong kigen ciangah pen a thupitna, a biakinn sung khempeuh tawh a puanpi in ah liah zo cih ciangah pen ama thuneihna, a vangliatna pen thupi mahmah cih kimu thei maw. Tua ciangin ah ama kimah seraphim vante, vantung mite ci ni, ding uh hi ci-in ah kimu in ah, hih tengah a vantung mite phasa a bel hong gengen lo, ahi zongin a mangmuhna kong i sim ciangah pen tawm lo, khat le nih bek hi lo maw. Tul a then a vantung mite in ah, na lungsim in ah na bawlpak le cin kumpi Pasian, kumpi pen ama kumpi tokhom a tu in ah, a kim a kiangah seraphim vantung mite in ah pen kimvel in ah tul a then a vantung mite hong zihziah maw. In tua vantung mite pen hih tengah seraphim kici in ah a kammal pen seraphim in ah a khiatna pen a kuangte cihna hi maw, a Hebrew kamah kuangte, the burning ones ci in ah, tua a kuangte ci ni, tua vantung mite in ah pen kimvel in ah, tua kim ah pen, tua hih vantung mite pen amau pianzia hong gensuk in ah, tuate in kha guk ciat nei uh a, en i lungsim khat ah TV khawng i muhna tungtawn ah e, vantung mite i mitkha i bawl ciangah pen kha nih nei dingin, amau pen kang dingin ah, ithuai mahmah dingin ah, a tu ah hello ci ni maw, tua ah bang khatte om dingin ah, ithuai mahmah ding kisa e maw. In ah tua pen bel koi pan ah i lak hiam bel thei lo, ahi zongin ah hih tengah seraphimte pen bel amau kha guk, kha guk tak nei maw. Kha guk nei un ah, tua ciangin ah nih tawh a mai li ah, nih tawh a khe li ah, tua ciangin ah nih tawh leng uh cih kimu in ah, hih tengah ka deihna pen nih tawh a mai uh liah cih pen hi. In ah nih tawh a mai uh liah maw, nih tawh a mai uh liah, nih tawh a khe uh liah, tua ciang nih tawh leng uh. In ah a khe uh liah cih ciangin ah amau Pasian, bang a Pasian mai-ah amau zong vantungpi, vantungmi hi veve si, ci mai ni, vantungmi mawhna tawh a ki-om kha lo hi, hi zawzenpi in ah ci ni, hi zawzenpi in ah pen amau zong Pasian mai-ah pen siang kisa khin zo lo, tua hi ciangah zahtakna tawh a khe khawng zong na liah maw. Tua ciangin ah hih tengah ka deih diakna pen a mai uh liah ci ve, a mit uh liah. Tua pen ngaihsun pak leng bangci dan ahi tam maw cih ngaihsun dan om thei, ahi zongin hih tengah a kician mahmah pen Pasian pen a vangliatna le a thupitna pen lian lua mahmah, a sianthona pen thupi lua mahmah ahih ciangin vantung mite in ah zong a mit dim uh a en ngam lo e, zahtak lua mahmah maw. In ah a mit dim uh a en ngam lo uh, tua hi ciangin ama mai-ah a om nak uh leh pen a mit uh zong liah zawzen uh cih khat pen hih mun panin ah vantung mite in zong hoih taka en ngam lo phial uh maw. Tua zah a Pasian pen vanglian le thupi le siangtho ahi cih hih mun panin ah kimu thei. Tua ciangin ah a banah bang kimu hiam cih leh tun hih munah pen vangam worship service kimu thei ve. In ah ZIS a worship service ken zong ciam kha ta ing in ah, nuamsa ing in ah maw, ziahziah in ah kihi ziahziah ve maw, la pen a manlang pian nih le thum kisa in, tua khit ciangin a dang pian khat tawh, tua khit ciangin khat in thu ngen in, tua pen i worship service ve maw. In ah hih pen, hih mun lian ah pen vangam a worship service kimu in, tua tengah vangam worship service a hi hiam cih leh amaute khat le khat kisam uh a, khat le khat kiho tuah in ah bang kigen tuah uh hiam cih leh vanglian Topa siangtho, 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 leitung khempeuh ama vang tawh kidim ci-in a awng uh hi, ci ve. Amau lasak pen tua hi. Vanglian Topa siangtho, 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 leitung khempeuh ama vang tawh kidim ci-in awng uh hi, ci hi. In ah hih munah i gen ciat nop khat ah la dang mahmah sa lo ci nai ve. Hih tua pen bekbek vantung mi a tul a then in ah sa ziahziah hi mai maw, kigen ziahziah ci ni. In ah tua pen a na siat ding dan Pasian in ah tua hamphatna, tua muh theihna hamphatna khat hong pia tek leh bel lunggulh huai maw. Isaiah mah bang in ah, Isaiah in ah, Isaiah pen na na mu in en bel Isaiah tungtawn ah i zang kik hi in ah, tua zong mat pha veve ci ni. In ah ahi zongin ah i gen noppi pen ah vangam ah pen vantung mite in ah pen Pasian zahtakna tak tawh vanglian Topa siangtho, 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 leitung khempeuh tawh ama vang, leitung khempeuh ama vang tawh kidim na na ci maw. Tua bekbek sa sa uh hi mai. Tua pen i mihing lungsim tawh cimtak phial ding a ngaihsun ding hi ve, cimtak huaisa phial ding maw. A bang la thak la dang nei lo maw, la hoih zaw zong om thei ding hi ve aw, ci phial ding hi ve. Ahi zongin ah hih danin a ngaihsun pak leng tun nunga kei bang Singapore kong pai lai a, mun thupi ka sak pawl, ka sakna munte pen kuamah hong sawl lo a e, kuamah hong sawl lo a, wow, kici kha kha e, kici ci kha maw. In ah tua dan khat a e, tua pen a thupi khat, i muh ngei loh khat, i theih ngei loh khat i muh cianga pen kuama sawl lo a hong suak tuam ziang maw? Wow, lamdang ei, thupi ei, nuam ei, kici ei ve. In tua dan khat mah a hih mun ah zong vantung mite in zong a taktak a Pasian in a kei hong phat un a ci hi lo ei ve. Vantung mite in pen Pasian hihna a muh uh leh a theih uh cianga, a hihna banga a muh uh cianga pen amau ah hong suak e, wow, ci hong suak dan a maw? Amau ah vanglian Topa, siangtho, siangtho, siangtho. Tua bekbek hi mai in a, gen ding dang a om lo hi lo. Hih sangah thupi zaw gen ding om lo cihna hi zaw. In a, siangtho, siangtho, siangtho ci maw? In tua khat pen i uang gen nop mahmah khat hi e. In a, vantung mite in a Pasian a phat uh ciangah pen siangtho, siangtho, siangtho na ci den maw? In tua ciang hih tengah siangtho pen khat vei hi ziau le zong kicing lo hiam cih theihna khat om in, ahi zongin a, tun lai a gelh zel ten theisiam ni in a, lai i gelh cianga i uang gen nopna mun om hi ven maw? Tua i uang gen nop message khawng zong i khak cianga e, i uang gen nopna mun kisam i sakte pen bawl, a bawl, a vom zaw deuh dinga kibawl, ahi kei leh underline khawng kibawl, ahi kei leh a kammal capital letter vive a kigen hi ven maw? In tua dan khat a Hebrew ten zong, Hebrew te zat dan a pen na khat peuhpeuh a gen uh cianga thupi a sakte uh pen gen kikkik uh maw? Siangtho cih pen zong, Pasian sianthona pen thupi lo mahmah cianga siangtho, siangtho, siangtho. A zah thum, en i ngaihsut theih siangtho i cih zah thum a siangtho ahi a cin thum. In a Pasian pen tua zah taka siangtho le thupi le vanglian le manpha ahi ci tua i mun pan na kimu thei maw? In tua ciangin a, den in a Pasian zia i gen a, itna Pasian ahihna, zekai ngei lo, ahi kei leh kiniamkhiat Pasian, ahi kei leh banga Emmanuel Pasian ahihna khawng kigen in a, i nuntakna, i Khristian nuntakna ci ni, a diakin a tulai bang ei mi sungah kei bangin a ka vei mahmah pen, a kisam ka sak mahmah khat pen Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho ahihna pen, tua khat pen i teltek ding uthuai mahmah sa ing maw? In a ZIS ten zong e ci ni, a thakin a tua i kihanthawn mahmah ngei. Pasian pen itna Pasian hi mai, hehpih Pasian hi mai, ahi zongin tuate i tungah ci ni, Pasian pen a siangtho Pasian hi. Siangtho Pasian i cih ciangin a na lungsim ah bangci danin a om ciam lo thei keng in a, ngin lo ci khat ahi ziau le bel tua pen Lai Siangtho i gen siangtho hi nai lo maw? Lai Siangtho in a gen siangtho i cih, Pasian pen siangtho, Lai Siangtho in a cih ciangin a Pasian pen tuam vilvel ziau. Ei pau in a ka gen lo siam dan maw? Tuam vilvel, Pasian pen a dang tawh teh thei ngiat lo. Leitung nate tawh kiteh thei lo. Tun itna Pasian i cih ciangah pen en zong itna i theisiamna khat om in tua tawh, tua pen Pasian itna, Pasian kici e maw? Ahi zongin a siangtho Pasian cih ciangah pen leitung nate tawh teh thei ding om lo. A gen, a tel ding dan nuam pen dingin a aksi tampi tak om e ven maw? Vanah aksi tampi tak om e ven. A nam tuamtuam om ding e. Ahi zongin a aksite lakah a tuamkai mahmah pen ni pen ahi ve. Ni pen zong aksi nam khat mah maw? Ahi zongin a aksi dangte tawh ni pen kibang ngiat lo e. In a kiteh thei ngiat lo ci ni zong ama zia lim zong tuamkai ngiat. In tua dan khat mah in a Pasian pen siangtho kici ciangin a tuamkaina maw, na dangte tawh teh theih ahi lohna pen, tua pen siangtho ahihna, Pasian hihna a gil penpen, ahih kei leh thu penpen hi ci-in a zong gen leng, tua pen gen uang gen lua ci om thei lo ci ni, Pasian pen a siangthona tawh kisai i gen ding ciangin a maw. Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho hi. Tua a siangtho ahih manin a, a itna zong siangtho, hong hehpihna zong siangtho. Tua ama hihna khempeuh pen tua pan a luangkhia hi zong, hehpihna khawng zong, ompihna khawng zong, ahih kei leh a kammal mahmah zong, Pasian pen siangtho ahih ciangin a kammal pen bang kici ta, Lai Siangtho. A dang tawh kibang lo cihna hi mai maw. Tua ciangin a, i Pasian pen siangtho ahi, manpha, zahtakhuai ahi cih khat pen tua pen tel mahmah ding, tua i lunggulh a ngei maw. In a tua pen Isaiah in, Pasian in a Isaiah pen tua muh theih nading hamphatna pia e. In ei zong tua hamphatna mah pia maw. A kammal tua in Pasian pen siangtho ahihna. Lei van, i vantung mite na pen a cim lo hi mai, siangtho, siangtho, siangtho hi den mai e, amau Pasian a ngaihsut sim uh a maw. In tua khat pen ei zong i lungsim khat ah hong om thei leh ci pen i lunggulhna hi. Tua ciangin a hih tengah ka deih mahmah pen tua kikona aw in tua banga Pasian a phatna uh, tua banga Pasian hihna a muh ciangin tua tungtawn a amau ah hong suak kammalte pen in a, thupi lo mahmah, nasia lo mahmah ahih ciangin Tua a awte, tua awte na pen biakinn kongkhak khuang bulpite lingsak a, inn sung teng meikhu tawh kidimsak hi ci maw. Ina, hi tengah ka deih mahmah khat pen le ka lungsim ah a taka hong suak mahmah pen, tua banga Pasian sianthona a kigen ciangin a muh uh ciangin a pen piansaknate ahi lo cin e, piansaknate nuntakna a nei le biakinn kongkhakte zong kiling hi ci e. Kongkhak bulpite bang zong kiling liang maw. Tua hi leh eite in a zong tua Pasian sianthona khat ei piansaknate na a ngaihsun thei, na a mu thei, cini na a feel theite na pen tua Pasian sianthona khat pen mukha, ahih kei leh thembek ciamkha in ahi leng pen eima ah a kilamdanna khat hong om teitei ding ahi cih tua kei muh thak khat hi maw, kei ngaihsut thak khat hi. Ina Pasian sianthona pen i lungsim ah hong suah ciangin ah tua khat in ah eima ah i lauhthawnna, ahih kei leh lauhthawnna i cih ciangin ah dahtakna ciang a sia lam hi lo zaw maw. Ina i zahtakna, i zahtak mahmah mi khat mai-ah i din ciangin ah, kei pen mi thupi mai-ah om khat hi ing cih tua kitheihna khat a om mah bangah e, tua khat pen, tua Pasian pen, i biak Pasian pen siangtho ahi cih tua i theih, tua tawh amah tawh i omna ah, amah tawh i kizopna ah tua khat pen om leh cih khat pen tua pen a gen nuam hi ing maw. Ina Isaiah in zong tua i simna ciangah a neu 4na tan a pen Pasian pen aman zong hong mu ahi ve. Muhna thak khat hong nei maw, nidangah a muh ngei nai loh dan a vantung mite in a phat cim lo, a tuna pen in ah a phat cim lo bek hi lo, amau zong a maitang tawh zong en ngam lo liangah a zahtak khat uh pen a siangtho zia pen hong mukha, tua khat pen vangam praise and worship service pen hong mukha ci ni, tu kan kap pa lo maw. In tua khat in ah Isaiah nuntakna bang hong om hiam cih tua a banah i sut ni maw, a lian a lian ua. Tua khit Pasian hihna khat hong muh ciangah bang hong om hiam cih leh a neu 5na ah, tua ciangin keimah in gimngahpa hi ta ing, bang hang hiam cih leh a mawk napi ka hi hi. Keima kam a ka thugen khempeuh a mawk na vive hi a, a thugen khempeuh uh mawhna le dinna ahi mite lakah a tengkha ka hi. Vanglian Topa kumpipa ka mukha khin ta hi hong ci maw. Hi tengah hoih takin a na sim leu cin thu paizia pen tel hang bek e. Isaiah in ah Pasian a muh ngei lo dan khat a sianthona, Pasian pen a dangte tawh tehpih thei ahih ngiat lohna pen hong muh ciangah pen bang hong om pah hiam cih leh a siangtho Pasian a muh tawh kituak a, amah pen a siangtho lo mimawh ahihna kimu. A siangtho mahmah tehpih theih om lo Pasian ahihna kimuh ciangah Pasian pen, Pasian ahihna bangbang ah hong muh ciangah amah zong a kicin lohna pen hong kician mahmah e. Tua ahih ciangah kei pen, a oi, kei pen gimngah mipa hi ing ei maw, samsiat mipa hi ta ing ei, hong ci ei ve hi maw. Woe is me ci-in ah, samsiat mipa hi ing ei, ahih kei leh gam gimngah a ngah mipa hi ing hong ci-in ah, a teng a pen, hih teng zong a kisam mahmah khat hi ei maw, i Khristian nuntakna ah. Cihnopna ah, hih tengah Isaiah i experience pen ci-in, Isaiah a tuahkhak thu pen kei i theihsiam dan ah, tun ko bang zong ci-in, Singapore te tawh zang, kun zang khawng ciang Singapore mah gen pahpah hi-in ah, Singapore khawng i pai ma a pen Aizawl khawng pen thupi kisa e. Ina Aizawl a shopping mall om pen, shopping mall khat om pen Millennium Centre kici ina. Tua khat pen bang thupi kisa lua hi mai. Ina, hang a Singapore i hong tun ciang a pen, tua airport a bang eta Jewel bang maw i hong pai khak khak ciang a pen tehna vet om lo hi mai. Ina Aizawl a shopping mall khat pen tengta kineihna tawh kibang e. Ahi zong a Singapore pai ngei kei leng pen Aizawl a shopping mall pen thupi sa den ding e ken maw. In, ahi zong ina a thupi zaw kong muh ciang ina Singapore a pen kong muh ciang a ka lai sai. Ina a om pen ci ni, ko kua a om pen bel bangmah gen tham ahi lo cia kimu ci dan khat a e. I nuntakna zong, ei zong, ei ciang bek khawng i kingaihsut leh, ei le ei, ahih kei leh i kim i kiang a te kiang ciang khawng bek i kingaihsut leh pen bel hoih kisak giugiau na khawng om thei. Pasian thu pen um zo, zui zo, le kikem zo, siangtho zo, kisakna om thei. Ahi zongin a tua pen Pasian ahihna banga, a sianthona bang taka, a thupina bang taka i muh nai loh man, ahih kei leh vantung mite in a na muh bang tak uh a, ahih kei leh Isaiah in a na muh bang tak a kimu kha nai lo hi kha thei maw. Ei sungah kisakpianna khawng om leh. Tua hi ciangin ah, hi tengah Isaiah in ah a na muh, Pasian a na muh mah bangin ah, Pasian a muhna tawh kituak a, Pasian pen siangtho cih hong muh tawh kituak a pen amah pen mimawh, mikhiang ahihna, cinglo ahihna, a kihhuaipih ahihna pen kimu cian semsem maw. In tua khat pen zong i nuntakna ei zong i kisap leh, i tua kilamdanna khat hong om ding pen a kisam mahmah thu hi ci tua gen nuam hi ing ei. In ah hi tengah vanglian Topa kumpipa ka mu khin ta hi ci in ah Pasian pen, Bible study ahi tawh kiton maw, hi tengah Pasian kumpipa mu khin ta ing ci ve na. Tua hi leh Pasian pen kha hi si kimu thei ding ahi a. Na na ngaihsut pak ding lo. Pasian kimu thei ding maw? Kha pen kimu thei ding a hiam? Ci pen for now. Wah, in hi tengah a kammal pen. Na, den ciangin a zong kikum peh thei in ciang a kammal hong pianna ah i theisiam ding ah. A cia, a mu, mu i cih ciangin ah Pasian bang ah, Pasian ahihna bang lian ah va mu cih sangin ah Pasian in ah tua Isaiah a theihsak nop ci ne, ama sianthona tak se a theihsak nop ciang mu ci khat maw. Pasian in ah a kilak ciang ci ne, a theihsak ciang pen mu ci, ci dan khat ah zong tua pen tua dan a lak thei ding ahi a ci nuam hi ing ei maw. In ah Pasian in ah kilahna ciang tua tungtun, tua tungtun ah a ngaihsun, a kingaihsun thei khat pen, hi tengah Pasian pen, itna Pasian cih ciang a pen en ahihna a tel khin kihi nai lo e. En, ahih kei leh Pasian in ah ama hihna ciang hong kigenna pen, a tapa hong piak tan dong a itna hong lahna pen tua ciang a kithei hi phot in, tua sangah a thu zaw lai thei ahi zongin ah tua pen kithei khin hi nai lo. Ahi zongin ah i theih ciang pen amah i hong kilahna ciang ciang maw, amah i hong ki reveal ni ciang ciang ci ne, a English in a kiciang ciang. Tua pen hi zaw in ah, hi tengah zong Isaiah in Pasian mu khin i cih ciangin ah Pasian hihna khempeuh ahihna bangbang a mu gai khin, kicing taka mu pak cih hi lo zaw in, sianthona Pasian in ah a lahna ciang pen mu ahi cih hi zaw maw. In ah, i Isaiah in Pasian mu, tua ciangin ah Pasian a muh tawh kiton ah amah pen zong kimu ci ni, tua pen a neu 5 ciang maw, 5na in ah, tua ciangin ah a ban ah paisuk ni in ah, na a bang om hiam cih leh, tua ciangin seraphim vanmite khat biakna tau panin taiteh tawh a teh mai-am khat a khut ah tawi-in keima kiangah hong leng hi. Amah in ka muk hong bi a, en in, hih in na muk sukha zo hi, na mawhna bei ta a, na khialhna kimaisak zo hi, ci-in ah Isaiah in ah Pasian hong muh ciangah amah pen mawh kisa, mawh ahihna hong kiphawk ta, cing lo ahihna hong kiphawk. Tua ciang Pasian mai-ah nin ahihna zong phawk in, tua ciangah kisik mahmah ta cih kimu maw. In ah Pasian mai-ah i a kigelh lian lo hang, i lung, i mitha zong a kibawl thei ding khat pen, amah pen Pasian a muh phet a pen vantung mite dan mah, Pasian zong, Pasian mai zong mu ngam nawn lo ding, khuk din phial ding, a ci khong mah zong ling keuhkeuh phial mai ding e maw. In tua khat pen ama dinmun in tua bang dinmun hong tun tak ciangah pen ama hihna banga, mimawh ahihna banga hong kitheih tak ciangin a pen a neu 6na sungah bang kimu hiam cih leh tua seraphim mite hong leng in ah, ama kiangah hong leng in ah, mei-am khat bi maw, meihal biakpiakna pana meihal khat bi in ah tua hong la in ah tua kamah hong bi in ah, a muk ah hong bi in ah, tua pen en in, hih na muk in sukha zo hi, na mawhna bei ta a, na khialhna kimaisak zo hi, ci-in ah, tua khat pen hih tengah bang kimu hiam cih leh, na muk in hong sukha zo hi ci-in a muk pen hong gen hi ven maw. In ah Jesu in ah muk kam tawh kisai a genna i za kha ngei ding a, ka muk i cih leh kam pen a kizom ci ni. In tua tengah Jesu in ah a genna ah kam pana hong pusuakte pen i lungsim pana, a lungsim ah hong sat thu ahih manin ah kam pana hong pusuakte nin ahih leh i lungsim zong nin ahihna i gen kha hi ven mate. I thei lai a, tua khat Jesu in a gen kha, tua tawh kizom mah in ah, tua dan mah in ah, tengah a muk a cih ciangin ah, a muk liang a genna ahi kawmkawm mah in ah, a lungsim limlim zong nin lo mahmah, banga siansuah huai lo mahmah ahih ciangin tua pen Kha Siangtho in ah a muk pen hong pi maw. Tua tungtawn a amah pen siansuah om, bawlsak a om ahihna hih munah kimu in ah, tua ciangin ah tua tungtawn in ah, biakna tau panin ah ci sese na maw, tua pen zong kammal pen biakna tau pana a kila mei-am ci sese na, tua biakna tau pen bang ci hiam cih leh, bang hiam cih leh, tua Pasian lungkim nadinga biakna a kipiakna mun tau ah. Tua pen, tua tengah ganhing khawng kihal zel hi ve. Tua kihal nadinga meihal a kizang mah pen tawh, tua mah pen Pasian in ah, a mawhna, Isaiah mawhna a maisak nadingin ah, tua a sawpsiang nadingin ah, tua mah pen biakna tau mah pana mei-am pen hong zang cih tua kimu thei hi na, na mawhna bei ta a, na khelhna kimaisak zo hi ci maw. Tua tengah i na follow te le cin tua i gen na ciangciang ah bang kimu hiam cih leh, Isaiah in ah Pasian a muh ngei lo dan khat a mu thak, a sianthona pen hong mu. Tua Pasian a sianthona a muh tawh kiton a, amah pen bangmah lo ahihna, mimawh ahihna kimu. Tua tungtawn a amah hong kisik, tua hong kisikna tungtawn a, Pasian mah in ah, ama mawhmai nading vaihawm ci ni, vantung mite zangin ah tua a kam pen hong, a muh pen hong biu maw, tua tungtawn a a mawhna mai hi cih tua pulakna om. Tua khit ciangah bang om hiam cih leh, tua ciangin, Isaiah pen amah a kilamdang khin, a kilamdang om khin ta hi cih theih ciangah pen, Pasian in ah hong hopih in ah, kua sawl ding a, eite a dingin ah kua va pai ding ahi hiam? Topa cihna aw ka za hi ci maw, Pasian aw hong za ta hi ve. Nidanga a zak ngei lo Pasian aw pen hong za ta. In ah tua tengah, Isaiah in bang ci dawn hiam cih leh, hih lai-ah om ing Topa, kei hong sawl in ci maw. Hih ah om ing Topa, ka vengpa sawl in ci lo. Amah ngiat mah kipia pah maw, amah ngiat mah kei Topa, Topa keimah ngiat pai ning. Na kisap nong deihna munah kei hong sawl in, kei pai ning ci-in amah le amah kipia khia ta maw. In tua pen tuni a i Lai Siangtho sim a thu limlim i etkhopna ci ni, in ah a lakkhopna bel bek ciangin a gen suk lai ni. Ahi zongin a gen nop pah, i Isaiah pen dena ka gen khak loh khat, a lian khatna, a lian nihna, a lian thumna, tua i sin khop pen gukna hi ven te, khatna pan ngana tung khawng na en leu maw. Minam tuamtuamte hong kawk ziahziah ding hi. Israel mipite, tua minamte, Benjamin minamte ci dan khawng a, cia kawk kawk dingin ah, na mawhna uh kisik in cia, midang kawk kawk dingin ah, ahi zongin a lian gukna ciangah pen amah mah Pasian hong kawk kisukhak ciangin ah, amah mah zong pen kisik thei ta maw, amah le amah kimu thei ta. Tua khat pen hong om in, tua tungtawn a, tua mah pen Pasian deihna mun ahih ciangah, tua dinmun hong tun tak ciangah pen Pasian in ah pen kisik ahi, amah le amah kiphawk ta ahi cih a theih ciangah pen Pasian in ah, i bangah a kisikna munah, kahna munah tua dan a nusia ziau lo maw. A vantung mite mah sawl pah in ah, a mawhna a maisak nading le tua pukna pana a thawhkhiat nadinga Pasian mah in ah ma la pah cih khat pen zong, tua pen zong i mu ding tua gen nuam bang ei maw. In ah tua i sin khopna, Lai Siangtho i sin khopna tungtawn in ah, i banga thukhupna lamah gen nop ahih leh, a masa pen ah i nuntakna ah Isaiah bangin ah en zong Pasian pen i theihna sa zong om inteh, i muhna sa zong om inteh, ahi zongin a thak a i muh ding kisam ahi. Tua pen gen nuam ahi maw. Pasian pen a thak a i muh zel kisam ahi. Pasian pen thei lo khin, Pasian tawh kisai limlim pen, banga thei lo khin cih bang om thei lo e. Kicing lo mahmah, pen lian lo mahmah ahih ciangin ah, tua tengah i nuntakna hun khat khit hun khat a thak a i muhna, i muh ding pen kisam ahi cih tua gen nuam hi. Tua ciangin ah tua i muhna Pasian, i muhna veve ah zong Pasian pen itna Pasian ahihna i theih ding zong kisam hi, i mawhna hong maisak Pasian ahihna zong kisam hi. Ahi zongin tuate sangah kisam masa zaw pen Pasian pen siangtho ahihna pen maw. Tua siangtho ahihna pen Pasian Isaiah mah bangin ah mu cian in ahi leh pen, ei mahmah zong pen tua Pasian a siangtho mai-ah vantung mite in siangtho, siangtho, siangtho ci bekbek a a phat uh Pasian mai-ah pen ei pen cinlohna kimu ding, ei pen mawhna nei i hihna kimu ding, tua tungtawn in ah eimah ah kisikna man ci ni, kisikna man pen hong om thei ding hi. Kisikna man i cih ciangah pen tun tu hun ciangah no zong camp khawng lut khin zong tampi tak om ni in ah, camp khawng i lut ciangah pen tampi tak pen tawhkhak thu pan kigen leng, a zan khatna pen hell a lauhuai zia hong gen uh e, speaker ten maw. A gen cia hi lo ka hi. Ahi zong a kisam zong hi e maw, i pawlpawl hell lauhna tang zong a thei lo zong ki om maw, ka ca hell a lauhuai zia khawng pen nakpi taka hong gen un ah, Tua khit cianga Jesu i up kei leh tua hell a tung ding ci hi mawk ahih cianga ei zong hell pen lau vive sam cianga Jesu kisang hi. Ina tua pen tawh hell i lauh man khawng a Jesu kisang kha in tua pen a Jesu i deih man, Jesu pen manpha sa, thupi sa, zuihtak sa cih lam hi lo zaw e. Hia pen a lauhuai mahmah khat i pelh nop mana, hia a tua i pelh theih nading hi leh hih pen bel sang ziau pak ni ci dan deuh khat a a pak banga hong pai maw. Tua ih ciangin ah tua pen kisikna man hi lo ahi a ci nuam hiang, ki man lo bel ci kei ni maw, ahi zong kicing nai lo ci ni. Kisikna man taktak zaw pen Pasian pen hei, Pasian pen hih zah a thupi ahi ve maw, hih zah taka lauhuai, hih zah taka zahtakhuai ahi ve maw cih tua i muhna tungtawna le Pasian pen siangtho ahihna i muhna tungtawna ei lam kimuh theihna pen e, limlang banga kimuh theihna pen maw, tua pen ah tua dinmun pen i tun ding pen kisam ahi cih tua kideihsakna gen nuam hiang e. Pasian i muhna zahzah ei lamah zong kicing lo i hihna kimu ding ahi zongin ah i tangthu pen tua tan a khawl lo maw. Isaiah zong kicing lo cih a kimuhna tan a khawl lo in ah tua a kicin lohna mah pen a hong kiphawk ciangin ah Pasian mah in hong kicingsak hi. Amen. Kicingsak Pasian mah in ah mawh a kiphawk ciangin ah tua a mawhna a damsak nading Pasian mah in ah vaihawm. I mawhna tawh kisai pen taktak a ngaihsun taktak le ei kisik khawng tawh pen a mai ding hi lo e. A hang pen i buaina pen ei lam hi lo zaw, Pasian lam ahih ciang maw. Topa aw kisik ing cih tawh a buai dingte lo. Ahi zongin ah Pasian in ah pen maisak nuam ing hong cihna tungtawn pen na hi zaw in Pasian a hoihna pen a siangtho Pasian ahihna takin ah itna Pasian ahihna pen tua munah hong kilang maw. Na itna Pasian ahihna pen tua Pasian in ah tua banga mawh kiphawk a, mawh kisik a, amah kiang a zuan mite pen Pasian in ah pen a mawhna uh maisak hamtang, maisak nuam teitei ahihna hih munah kimu in ah tua pen mah zong i nuntakna kisam hi hang in ah i nuntakna ei tua i genna kawmkawm in ah maw Pasian pen a sianthona khawng i genna tungtawn in ah eimah zong Pasian Kha Siangtho in hong lawn khak a maw. I mawhna khawng kiphawksak le zong tua pen ahi ding mah hi. In tua mah pen kisik ding, Pasian kiangah mawhmaina ngen in ahi leng pen amah pen maisak dingin ah a mansa hi cih tua, amah kiang mah i zot ding tua ahi cih tua a gen nuam hiang e. In ah tulai pau le tua mun hong tun ciangah Isaiah pen pianthak ciangah pen amah a zong kilamdang ta ci nei maw. Kilamdang ta in ah tua hong kilamdang khit ciangah tua kilamdang in ah nuamsa in ah lamlam cih tawh om lo ahi ve. Aina, ina, heisa, heisa cih khawng bek tawh ni tum lo cih zong hong om pai ve maw, bang hong om mah hiam cih leh tua a neu 8na sungah Pasian aw zah hi ve. Pasian mu khinta, Pasian sianthona mu khinta, tun Pasian maisakna zong ngah khinta. Tua khit teh Pasian lungtang pen hong gingkhia ci ni. Pasian lungtang hong gingkhia pen bang hiam cih leh kei tangin ah kua sawl ding ka hiam, kei tangin ah kua pai ding a hiam cih hong ginkhiat lian ciangah Pasian maisakna, Pasian sianthona a na ngah, Pasian sianthona a mu khin leh Pasian maisakna a ngah khin Isaiah in pen na dang gen thei nawn lo maw, a lungsim ah pen Topa kei hiah om ing, kei hong sawl in, ka vengnu sawl in hi lo, ka vengpa sawl in hi lo, ka pawlpi makaite uh sawl in hi lo, kei mahmah Topa aw kei hong sawl in, kei nang a dingin ah na zat thei dingin ah kei hong kipia ing cih hong hi ta maw. Tua ciangin ah tua mun ah zong pianthakna man i cih ahih kei leh Pasian tawh a kituak taktakte, Pasian tawh kizom a diktakte pen Pasian a dingin ah kipia uh hi. Pasian a ding ahih nak leh a thate uh, a nuntaknate uh sit lo ahi cih tua pen zong a gen nuam hi maw. Ina, hi khat veivei tua tan kitung lo thei ahi. Ina, Pasian pen hong piapia ding, ei pen a lala hi ding ina, a sangsang lam bek hi ding cih dan deuh kan ngaihsutna om thei maw. Ahi zongin ah Pasian a na mu cian taktakte na pen Pasian a dinga pang kha, Pasian a dinga piakhia kha, Pasian a dinga mapang kha cihte pen angtan nading a ngaihsun ko ta maw. Isaiah bang a tangthu na na sim leu cin tun a neu 6na pakin tua pa na pen amah zong Pasian a dinga a thuakna zong om hi, Pasian na hanga mite kosiatna zong thuak kha hi. A hiang tuate khempeuh pen aman hamphatna dan a ngaihsun zaw ta hi. A vanglian Pasian a dinga ken thuak kha. A vanglian Pasian hing tawh ken hi zongte thuak kha. Sawltak Paul hong Paul hong ama kammal zatte, a kama kammal ngaihsunnate na na ngai, na na en sin leu cin tua ka thuaknate pen gen tham hi nai kei khawng na na ci ding ahi ve. Ina a thuaknate bang ei thuakte khawng tawh bel tehpih thei om lo, ahi zongah a man bel tuate pen simtak si nai lo maw. Ei a pen la lamakai i dinna, i din dan khawng, ahih kei leh i aw piak dan khawng kigen ciat le zong Tua le no hih nuam ten hih vo, tua a soi ten a khei ten hih vo le cia. Kha khat khat bang a nuak pah lau lau bang hi om thei maw. In ZIS te tua ci ni ci na hi lo. Hi zong tak kul a bang om te. Tua dan bang ina ahi zong ina i piangthak tak, a piangthak taktak te ina Pasian a na mu taktak te ina pen tua banga a thuak thak uh ciang zong Pasian hang tawh thuak ahihna uh a sang thei uh maw. Ina hamphatna dana ngaihsun zo a ci nuam hi a ngei. In tua ciang ina Topa aw, kei hiah om ing, hong sawl in ci ciang ina tua bang ina om ni. Pasian hong sawlna mang ci ciang ina, kuate hiam dana Africa gam khawngah gam mial khawng kuan pah a, missionary khawngah kuan pah ding cihna hi pah tuan lo maw. Ka cihte Pasian ina tua dingah a sap mi om, tua bangah sap mi ahih leh tua pen i kuan pah ding zong hi, ahi zong ina mikim tua dana zong kisam khin tuan lo thei. Mikim tua dana sap zong i kik tuan lo, khenkhatte pen tua i nasepna hun pen mah zong Pasian hong sapna hi ka te. Gentehna mi ina i nasepna ah pen zong i a dinga i mission field hi thei mate. Pasian a thei nai lote kiangah i omna hun pen i ta naute i kepna khawng zong tuate mah, tua pen mah zong i mission field hi thei. Tua munte ah pen citaktak mah i nasepna pen tua tengah Pasian ta i hihna, Pasian sawltak i hihna khawng te a kilangsak in ahi leng pen tua pen Khristian hihna ah, Khristian taktak i hihna zong hi ding, Pasian a mukha taktak, Pasian a neikha taktak i hihna zong hi ding ci tua a gen nuam hiang hei. Tua ciang ka zawh nadingah tua i kei hiah om ing, hong sawl in cih theihna pen maw. Ina tuhun pawlpi ah zong kisam lua ci ni, in gentehna nang Pasian ina lasak theihna ahih kei leh music tum siamna ahih kei leh paksuan siam theihna hong piak bek le zong tua bangte pen pawlpi a dinga Topa aw, kei hiah om ing cia pa pawlpi Pasian ina a it pen ci ni. Tulaitak ina Pasian ina thupi a sak penpen, leitungah thupi a sak, thupi a sak penpen bang hi ding hiam cih ciangah pen pawlpi ei ve, ama mite ei ve thupi a sak maw, a mote, tuate la kik dingah hong pai ahih ciang ina tua pawlpi a dinga i sep khempeuh, i sep bangbang pen tua pen a thupi hi. Tua ciang ina Africa gamah missionary na kuat kei kha mah ni. Hia India gam tawng pek khawngah pau thei lohna, amaute pau thei lohna khawngah zong Pasian nasem ina kuan thei kei mah ni. Ahi zong ina Pasian hong koihna munah ZIS ah i lawmte lakah i nasepna munah Pasian ina siamna hong piakte pen ama minthan nading ina zang ni. Tua pen Isaiah dinmun mah hi maw, Pasian ina Topa aw, kei hiah om ing, hong sawl in cihna mah pen, tua mah pen zong i nuntakna i lak theih ding ahi a ci nuam hi ang ei. Ina kei lam pan ina i tua zah hian la maw, a tawpna penpen ah Pasian i muh thak ding kisam ahi maw, a diak ina Pasian pen a siangtho ahihna pen i tel kisam ahi ci a ci nuam hi ang ei. Tua ciang ei mah, ei le ei i hihna i kiphawk kisam, mawh nei i hihna pen mi tawh i kiteh ciangah bel hoih i kisakna zong om te, ahi zong i kitehna ding taktak pen mite tawh ei hi lo e maw. Pasian tawh ahih ciang ina tua tengah ei pen cing lo i hihna i kiphawk ding kisam ahi. Tua cing lo i hihna i kiphawk kawmkawm mah ina Pasian ina mawhmaina pen ama kiangah i ngiat peuh leh aman maisak nuam nuam hi cih kiphawk ding. Tua ciang ina a tawpna ah Topa aw, Isaiah ina Topa aw, kei hong sawl in, kei mahmah a cihna mah in, amah ngiat mah a kipiak mahmah ina Topa aw, kei hong sawl in, ka pawlpi uh a dingin kei hong sawl in, kei hong zang in, ka innkuan uh a dingin kei mahmah hong zang in, ci ina tua dingin Pasian zat theih, Pasian vanzat manpha a kitek ding Topan thupha pia tek ta hen. Lungdam ei, kei lam pan ina tua zah ci ni maw. Amen. Lungdam.